balikas, kadyakon, kabailan. Ilingid na klatan itinagan. Nga rin, itiraga solana kagaya. Sipod pa'y madayunak, iti lugar nga di makelak. Tapno mapan ko sa pulen, iti napintas nga gasat. Napanak balasiw taaw, tapno maikan, iti napintas nga panagbiag ti pamilya. Sakripisyo, tuok, panagan-anus, tinak inpakat. Kaya't kulang nga maragpat iti arapaap. Naglabas aldaw, bulbulan kentaw-tawen. Siyak meten tay nakasaraken. Kapisi kainungot tungpal tanem. Ay, ngeman yan. Taagin na dayo kami metlaeng. Umanayen. Panag-chat, panag-video call. Iteraramiden mi. Tunggal oras ti panaginan na. Ngem biagkuhan nga umanay dagita ngamin kayat ko nga marikna itibara iti ima nga agpangato ken agpababa paunay kan. Hay nagkana say hay wen biyag ko, nabayag ko ngay nararapa nga mariknak itibara ni ayat apao mayat. Subscribe. Oh, no. Ket nadanon nga rot biyag ko. Itinururay ta nga kanito. Bulan ti Pebrero nakaseten ti panagawid ko. Paunay yan. Dandaden nga gawidin. Paunay ka. Ha? Manulang aldawen agkitatan biyag ko. Ay, mariknak latamit din. Iti bara, iti arakop mo. Agkibkibayo ti barukong ko. Iti aldaw. Nga nakaseten ti panagswab test ko. Apao na yan. Ay, naswab test na kun biyag ko. Aguray naklaing ti resulta. Iti sumagmamanungal daw. Oo na yan. Mayat sa. Ay, agkibkibayo nga talaga ti barukong kubiyag ko. Madik maibaga. No apay. Ket daytan. Sumangbayen biyag ko ipadamag da.
nga tay swab test ko positibo. Ay apo, nakiltay nga gagarmanin apo. Panagawid ti bulan ti Pebrero. Oh, What is name? No, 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 no. Diyos ko man eh. Oh, no, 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 no. Nagsakit tiriknak. Itinaamwag. Nga tay result ti swab test ko. Ket positibo. Ay, nakiltay nga talaga ti gagar ko, abiyag ko. Insagsaga na paimet. Jay lugan nga pagsundo. Pati preno, agraman driver. Insagana na biyag ko. Paunay ka. Paunay. Agan anos. Ngamin. Kastoy. Ipinapasama. Addan tulat ta tiyempo nga mariknak. Iti bara ni pamatig mo. Urayang biyag ko iti panagawid ko. Tanaswab test nak manin nga magyamanak ta iti result na ket negatibo. Paunay. Nakunbiyag ko iti daytoy bulan ti Pebrero. Ket sapay kuma. Taag kita tanto kunana. Paunay. Okulo may